creo. ¿Cómo estás, tío? ¿Verdad? No. ¿Cómo estás? ¿Tú estás? ¿Cómo estás? ¿Cómo te la cámara? Alhöjka! Lägger vi klara för det? Nej, han var arg.
Kom maar, Huk daar, Alfred! Hier!
qua để solo vụ à? Ah, non c'è questo Zijn we klaar in Asta? Ja. Van... Het gaat er niet lekker, hè? Hoe gaat het? Ik krijg het, hè? Wij zijn ook net in mijn mens. Ja, ik. Al goed op rustig. Allee, dat wil ik goed zeggen.
Já, og líka svona langar, tveimur ennum í
Þessa 1.25. Matcher, okay. Já, gera það bara. Var ekki... Er ekki hálfleikur? Já. Jú. Af hverju var hinleikur bara 30? Af því að þau eru spila tvisvar spila tónleikadag með þessu school break. Okay.
setna myndi það aðeins meira sko út og svo erum við bara zoomað inn en það var bara stórum í þenni og svo bara nær þegar það kemur á nær úttöku. Það ekki? Jú, gera. Við það bara starta og svo ég fyrir að flytja á spásu. Jöp.
Já. Sjáumst. Gangi þér vel.
여기 안캠 타면 뒤 내려. Bye.
Það var eitt veikur sem það koma. Þannig ég hefði spáði að það var mér að borða hana í Glerárskóla. Sko, með kameruna, þú veist, annars vegar með kameruna og hins vegar með að skáin úrslitin. Með kameruna, eða úrslitin eru hérna er þetta rúmið. Þetta er alveg leik, bara að skora. Þetta er pússa heimalið, gestalið. Og svo bara núlstilla þegar nýleikur. Og svo þú veist, skáin bara liðin hérna. Heimalið, gestalið. Sko, þetta er alveg mann til stíða. Það er sko. Og kameruna þá það snýst það alveg bara það hægar hreyfingar og svo sko af því að mörkin er svo langt í burtu. Þetta er þessi að hann sjóaukurinn að horfa á hvað var það, Leiknis alveg til K.A. á 50 daginn sko. Það var alltaf svo nálægt og svo munn og út en það þarf samt alveg klálega að zooma inn sko almörkum og það var það bara hér. Og svo með hérna og svo út hérna. Þannig að alright.
Jó, ég veit það. Ert þú ekki dómari? Hvað sagði ég? Ég var að funda henni.
Gracias.
Svakalega vilni. Já, ég er búinn að ná símtöl. Það var rosalega myndataka að þeir.
var bara fyrir áleik og svo tekið við. Nei. Fyrsta þannig? Það er brústaleg. Við erum ánægð með þetta.
Beggi, það er 2025.
Það er sá sem aðaldómari, það okkar besti maður.
hálfvíð. Og það bara aðalega bara rólegar hreyfingar. Og en svo séu skjáða. Það er langt í markið. Þannig að það var fínt að zooma aðeins inn þar. Þú zoomar inn hérna. Það er bara þau zoom inn og svo hérna. Já, þannig að fínt að vera með vinstri hér og með hægri og zooma inn. Og svo hún þú getur ekki að fara með upp og niður nema snúa þessi til vinstri. Þá getur boltinn hérna þær. Annars er það oftast bara með hann og festa það. Alright. Þú þá bara með allt? Já, ég var það.
Káli, hvernig komur eiginlega liðin inn fyrir safna mikið okkur? Miðvikudag. Yes. Veistu eitthvað hversu mörg lið var það? 12. Er það bara allt þú veist, þannig að Norðurlandi og svo austan og... Norður-austur og svo líka Ísafjörður. Já. Ég var alltaf að fá þá. Ég sögði líka þetta verðum. Það var Jónsi hérna. Þetta var eftir. Það var Benedikt. Það var Benedikt. Stundum þetta var bara fínt. Það mætti það svolítið. Þetta er örugglega fínt. Já, þannig að ég kann ekki breyta þér, sko. Nei. Það er ekki. Ekki bara sko hund.
Yes. Nei. Tyysa Trotsjoni. Tässä leikur einu sinni frá þér, ég er ekki. Þetta er í... Þetta er tvísa 25. Við erum þetta tvísa 25. Ok.
Vito eða réttindi? Í þessum leik þannig í Ítalíu. Zoom in on Biggie hérna, sjáðu Biggie. Ekki sína það.
Helgi. Helgi, takk fyrir síðast. Halló. Takk fyrir síðast Helgi. Ég gekk eftir sveitlu bólur. Ef við ekki vaxum saman á mig. Ég er bara yfir flófið til mig bara að fæst. Vilka för bilden? Vilka för bilden? Ja, så är det fast. Ja.
Thank you.
bara annar höfður 25 minnir og svo maður fyrir úr. Já, það er eitthvað svona úrslitaleikur eða eitthvað.
Betul. Sana betul. Yes.